Pehe tutup pulok kede baju ni. Aduh. Dak pukul 12 tengoh hari ni. Perut lapo, oi. Perut lapo. Ado baju pulok. Mano member-member pun tak ado ni. Lagi aku sore je, Romzin. Telefon dulu. Apo aku nok telefon? Halo. Apo kede tutup ni? Perut lapo ni. Nah, yo. Ini kalu aku tunggu lamo lagi ni, kering kokok di pacak ni. Ha, mari ya. Bawa stok, bawa stok. Ha, mari, mari, mari. Ha, okey. Aduh, nanyo lebih lah. Mari-mari tak ado ore pulok. Aduh, tunggu, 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 tunggu. Yo. Waalaikumsalam. Mari, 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 mari. Oh, lambat, eh. Alhamdulillah, sihat. Ha, inilah tempat sihat, kenapo sihat lah ni? Duduk dulu. Aku datang-datang tadi. Tutup kede baju. Betul lah. Oh, perut lapo ni. Mano stok ah? Bule puaso. Puaso? Ya. Ya. Patutlah. Dah masuk hari ketigo dah puasonyo pun. Aduh, aku cak empuk dah petang-petang ni. Itulah pasalnyo. Oh, mano budak lain? Demo. Tanyo. Ini cerito. Oh, aku memang lupo hari ni puaso. Ha, itu betul. Oh, no. Tak apo, naik lah aku. Naik lah. Dah berbatang-batang lah ni. Mujur tak kering ke. Kokok di pacak ni. Ha. Nunggu stok punyo pasal. Ha. Kito naik lah kering. Ha, itu apo projek kito hari ni? Projek. Dale keadae kopi ni, kito nok keno ado perancange tu. Tidok apo hal lah. Kamu keno aku, aku keno kamu. Mudohnyo, mau jadi patung dio ni. Ya. Ha. Ha, baik kamu bagi. Kok kamu ado perancange. Apo perancange kamu? Aku dah runting ni, pening aku. Perancange.